Ishina lyandi nebo Lengwe Justin. First pakutampa nalatampilako ne pepo natupepe bane. Wese namitotela mwishina fye lya mwana wenu Yesu Kristu mwe Lesa. Namitotela mwe Shikulu lelo nabika icebo cenu mwe Lesa mu minwe yenu mwe Shikulu. Ico conse lelo calakwata ukubila mwe Lesa bonse abalakwata ukucumfwa mwe Shikulu bakwata ukucipokelela mwe Lesa. Bebake fye bakomfwa mwe Lesa lelo bake babe bakashita wa cebo mwe Lesa. Nababika mu minwe yenu mwe Lesa. Bonse abo abalelwala mwe Lesa bengomfwa icebo cenu mwe Lesa bengakwata ukuposhiwa. Mwishina fye lya mwana wenu Yesu Kristu. Twaonaula fye amaka yonse aya mulwanshi wa Kasebanya mwe Lesa. Twafumyapo icimfulunganya mwe Lesa icingesa apa pakati ka bantu mwe Lesa abo abalakwata ukumfwa icebo. Mwishina fye lya mwana wenu Yesu Kristu. Twaonaula fye yonse amaka aya ataki yonse ya mulwani mwe Lesa. Lelo twabika fye icebo mwe Lesa mwishina lyenu kwebati lelo balakwata ukucumfwa icebo mwe Lesa. Cingakwata ukumfwika, cingakwata ukwikala mukati ka mutima shabo. Mwishina fye lya mwana wenu Yesu Kristu mwe Lesa. Twaonaula fye amaka yonse aya mulwani wa Kasebanya mwe Lesa twatoba. Mwishina fye lya Yesu Kristu mwe Lesa. Twaonaula fyonse ifyo mulwani abika mukati ka ncende. Mwishina fye lya Yesu Kristu mwe Lesa. Twabika imitima yabo mwe Lesa bengakwata ukumfwa icebo cenu mwe Lesa. Ico calakwata ukubilwa. Mwishina fye lya mwana wenu Yesu Kristu mwe Lesa. Lesa ushilala, Lesa ushipula mwe Lesa. Lesa wakwa Elijah. Namubika mu ceni cenu mwe Shikulu. Palameni mwe Lesa kulya bonse abalakwata ukumfwa icebo cenu mwe Lesa. Mwishina fye lya mwana wenu Yesu Kristu. Rita tata beshete be. Rakarabo shoto. Jesus my Father Jehovah. Twaonaula fye amaka yonse aya mulwani wa Kasebanya mwe Lesa. Mwishina fye lya mwana wenu Yesu Kristu mwe Lesa. Vonse, vonse voipa pa bana banu twafichosa mu zina lya Yesu. Vonse vamene vanasanga vamfwiti pa nyumba yabo twafimasula vamasuka mu zina lya Yesu. Ishina lya ndinebo eo JJ eo nga mulefu wakuti mwanjita ati Lengwe. Kanshi mwe bonse mwe balekwata ukumfwa nshile mukubile chebo, chebo cha kusukilo mwe Lesa. Pantu nga twachitumone muri Yohani 3 verse 16 ilandoko bati Lesa atemenwe, pantu Lesa atemenwe abekala chalo nokutemwa kwakuti abapera omwana wabo Yesu Kristo yo wafyalwa eka. Kubati yonse wasumina nokuchetekera ekona ekalelwa kukwata omwoyo wa muyaya. Kanshi muninane wewe uli mu lubembu, nawe uli ngokubwerera kwishina lya kwa Lesa, nawe uli ngokuba muri Yesu Kristo pako bati ukakwata okupusuka ngefo Yohani 3, Yohani 3 verse 16 alete boko bati Lesa atemenwe abantu abekala, Lesa atemenwe abekala chalo pakati ka inwe sonde nokutemwa kwakuti abapera omwana wakwe, mwana wabo Yesu Kristo wafyalwa eko. Kwa bati yonse wasubina ekona ekalelwa kukwata omwoyo wa muyaya. So muninane ndekukoseresha kwe bati bwera kuri shikulu ngokwata epusukiro. Pantu chebo, chebo chiratutungula kwe bati twingakwata okupokera Yesu Kristo ngompusi, ngompusi wesu. Nga twashitumone muri Yohani 3 verse 3 iranda kwe bati omuntu nga tafyerwe chipya chipya ukufyalwa kwa kumpashi, tafyerwe ukufyalwa kwa kumpashi. Muninane nangubire chebo bati nga tawafyalwa chipya chipya ukufyalwa kwa kumpashi tawakamuna obufumbu bwa kwa Lesa. Nangu ni webo T-boy bati nga tawafyalwa chipya chipya ukufyalwa kwa kumpashi tawakamuna obufumbu bwa kwa Lesa. Wezo likemba wezani webo nankale wezani webo bazuka Ruben bachufire fe wafyalwa chipya chipya poko bati ukamuna obufumbu bwa kwa Lesa munina. Kanshira ngu sesemeshani born again is very important. Umuntu ukufyalwa chipya chipya chikankala muninane ulyapo HK na iwe wewe wakwata okulubana Lesa alekwita muninero lino mweo limbiresa ulefwaya kusungire kumanda muninane okulolera obonaushi muninane eota yawama esho Lesa aletupalamika okuba bati tufyalwe chipya chipya okufyalwa kwa kumupashi konke enshira ya kwa Lesa. Pakwe bashitukamuneshi obufumbu bwa kwa Lesa ngefo Yohani 3 ale Yohani 3 verse 3 alelanda kwe bati kanshi umuntu pakuchetwa ngomwina Kristu afwire fyafwera chipya chipya ngefo Yohani alelanda kwe bati Yohani 3 verse 3 alelanda kwe bati muntu nga tafyerwe chipya chipya tekuchamo n'obufumbu bwa kwa Lesa. Ehem kanshi nga twashitumone muri Luka 10 verse 30 alelanda kwe bati namipera amaka yakunyanta panshi pansoka na bakalingongo. Kanshi nga wasumina muri Yesu Kristu na makanshi amaka yakunyanta pansoka na bakalingongo.